Tasiilami aalisakkanik tunitsiveqalissaaq. Naalakkersuisummi avataasiortunut saarullittassiissutit suluppaagartassiissutillu pillugit qinnuteqartitsereersullu pisassat Royal Greenlandip pissarsiarai fabrikkiliortussanngorlunilu. Fabrikkilaarnissaq Tunumi. Kiisami piviusunngornermi nuannaaruliorpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Annertuumik innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni Qaqortumiittumi Ivaaqqami angutit unnuarsiorlutik massakkut sulisinnaanngillat. Tamannali kukkunerusoq Isumaginninnermi Aqutsisoqarfimmiit nassuerutigineqarpoq. Ivaaqqami sulisut akornanni angutit arnallu ulluunerani suleqatigisinnaagaluartut. Angutitaat unnuarsiarlutik massakkut sulisinnaanngillat. Ja, ilaasortaqarluni sulissinniisoqarpugut. Tamanna Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni siulittaasup tupigusuutigaa. Kikkut qassinik suiaassuseq aallaavigalugu sulisassanersoq taanna aalajangerneq namminermini ippinnarpaleqqaarpoq. Aamma ilinniarsimassuseq eqqarsaatigissagaanni, siunissaq aamma qiviaraanni angutit ilinniarluarsimasoq qinnuteqarpammi unnuarseerusulluni. Taava sulisinnaassanngilaq, taanna eqqarsaatigeqqaarpara taanna saqqummeqqaarmat. Arnaq inuusuttoq Ivaaqqami ulloq unnuarlu paaqqutarineqartoq namminersinnaananilu oqalussinnaanngitsoq sianigineqarani naartusimasoq siorna ernivoq. Tassunga atatillugu angut Ivaaqqami sulisuusimasoq atornerluisimasutut pasineqarpoq. Tamatuma kingorna angajoqqaat Ivaaqqamiittuutitaqartut angutit unnuarsiortannginnissaanik piumasaqarnerat QSIP-p siulittaasuata paasilluarsinnaanerarpaa. Ivaaqqamut aqutsisut imaannaanngitsumik isummersimanissaat naatsorsuutigivara, una eqqarsaatigalugu angajoqqaat aamma piumasaqarput annertoorujussuarmik. Taamaammat naaperiuserineqarsimasoq taanna paasisinnaavara. Angajoqqaallumi tusaaniarneqarsimasut Isumaginninnermi Aqutsisoqarfimmi pisortap uppernarsarpaa. Angajoqqaat piffissami artornartumi toqqissisimasumi pisariaqartitsinerminni kissaataamik akuerinninnermi aallaaveqarmat. Taamaattumik taamatut aalajangertoqarsimavoq. Ivaaqqami angutit unnuarsioqqusaajunnaaqanerat naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata Britta Kielsenip SIK-milu siulittaasup Jess G. Berthelsenip Sermitsiaq AG-mi isernartorsioreeraat tamanna kukkunerusimasoq Isumaginninnermi Aqutsisoqarfiup pisortaata KNR-imut nassuerutigaa. Tassa Isumaginninnermi Aqutsisoqarfimmi nassuerutigissavarput angutinik unnuarsiortartunik unitsitsigallarnermi angutit arnallu naligiissitaanissaat pillugu Inatsisartut inatsisaanni unioqqutitsinerummat. Angutillu Ivaaqqami unnuarsioqqissinnaanngornissaat maanna suliniutigineqarnerarpaa. Suiaassusermik assigiinngitsinerummat soorunalimi aqutsisut Ivaaqqami qanimut suleqatigalugu oqaloqatigalugu taanna suleriaaseq uteqqinnissaa qanimut sulissutigivarput. Kukkunerli pinngitsoorneqarsimasinnaagaluartoq Qaqortumi sulisartut siulittaasuat isumaqarpoq. Kukkuneq toqqortiinnarlugu ajugaaniaannarmat taanna namminermini peqqinnarunnaartarami. Isumaqarpunga kukkunertik paasiarlugu aamma kattuffiit assigiinngitsut immaqa isumasiorluarnerillugit aalajangiiniarnermi suleriuseqarsimasuugunik kukkunissamut ungasinnerissagaluarpoq. Ivaaqqami aqutsisuniit sulisullu sinniisaanniit oqaaseqartitsiniaraluarpugut, nipangiussisussaatitaanerli pissutigalugu oqaaseqarsinnaannginnerarput. Meeqqanik pinngitsaaliissummik angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqaraangat Isumaginninnermi Naammagittaalliuteqartarfiup 2022-miilli suliarisaanni quliusuni qulingiluat annertuunik kukkuneqartut KNR-ip allagaatinik takunnissinnaatitaanermut qinnutigisaani akissuteqaammi erserpoq. Pisortat sumiginnaapput angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneq aamma ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit pillugit Ilisimatusarfimmi ilisimatusartoq oqarpoq. Suliani kommunit pineqartut tassaapput Qeqqata Kommunia kiisalu Kommune Kujalleq. Kommunini taakkunani meeqqanik pinngitsaaliilluni angerlarsimaffiup avataanut inissiinermi suliani arlalinni annertuunik kukkussuteqartoqartarpoq. Det lyder hårdt, når man siger offentligt omsorg. Pisortat sumiginnaaneranik oqarneq ingasappallaarsorinneqarsinnaavoq, kisiannili uani tamanna inerniliunneqarsinnaasoraara. Isumaginninnermi naammagittaalliuteqartarfiup 2022-p aallartinneraniilli pinngitsaaliisumik meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasunut angajoqqaajusut naammagittaalliutaat qulit suliarisimavai. Naammagittaalliutigineqartunilu qulini kommunip aalajangiinerini ataaseq kisimi naammagittaalliuteqartarfiup isumaqatigisimavaa. Suliat sinnerini aalajangiinerit allanngortinneqarsimapput imaluunniit suliat kukkuneqarpallaarmata suliareqqittussanngorlugit kommunimut utertinneqarsimallutik. Usikkerhed er en stor del. Bonnie Jensenillu oqarnera naapertorlugu taama amerlatigisussaanngillat. Pinngitsaaliissummimmi angerlarsimaffiup avataanut inissiineq ilaqutariinnut akuliunneruvoq sakkortunerpaaq. Jeg er klar over, at der sker fejl i sagsbehandlingen. Sulianik suliarinninnermi kukkusoqartartoq nalunngilara. Kisianni eqqarsarpunga una ingasappallaartoq sakkortuumik akuliunnerummat. Pitsaanerusumik tunngaveqartussaavormi. Suliani quliusunit marlunni naammagittaalliuteqartarfiup toqqaannartumik kommunit isumaqatigisimanngilaat aalajangiinerillu allanngortissimallugit. Suliani arfineq-marlunni naammagittaalliuteqartarfiup suliareqqitassanngortillugit kommunimut utertissimavai. Suliani arfineq-marlunni aalajangiinerit annertuumik amigaatilittut naammagittaalliuteqartarfiup nalilersimavai. Pisariaqanngitsumillu aalajangiiffigineqarsimasut imaluunniit sooq meeraq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarneranut ersarissaasoqarsimannginneranik tunngavilersorneqarsimanatik. Så siger de, at de godt kunne tænke sig at Kommunit ilungersunartorsiorneri tamatumunnga pissutaasut Bonnie Jensen naliliivoq. Isumaginninnermi siunnersortinik ilinniarsimasunik sulisussaqarniarneq ajornartorsiutaammat sulisussaaleqineq piginnaasaqarfiisalu amigaateqarnerat pissutaallutik ilungersunartorsiortoqartoq taanna isumaqarpoq. Tamatuma saniatigut tamakkiisumik isigalugu kommunit kukkuneri inatsimmi piumasaqaatigineqartut malinneqartannginnerannik pissuteqarnerarpaa. Det er jo ikke i ond vilje. Inatsisini piumasaqaatinik naammassinninnerunngilaq, ajortuliorniarnerunngilarli. Inatsisininnguuna atuuttuni piumasaqaatinik naammassinninniarnermi piffissaalatsineq immaqalu allaat piginnaasakinneq pissutaasut. Isumaginninnermi naammagittaalliuteqartarfik Isumaginnittoqarfiit allaffissornikkut immikkoortortaqarfiini qullersaavoq. Isumaginninnerup iluani kommunip oqaatsitigut allakkatigullu aalajangikkat pillugit tassunga ilanngullugu meeraq pinngitsaaliissummik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimagaangat naammagittaalliuteqartarfimmut naammagittaalliutigineqarsinnaapput. Nukappiaraq 16-inik ukiulik Nuummi Qinngorpumi ippassaq ualisoq ajutoornermi kingorna ajunaarpoq. Nukappiaraq sikkilinik pateeritortunik ingerlaartilluni ajutoorsimasoq politiit ippassaq nalunaarfigineqarput. 16-inik ukiullip Qullilerfimmut apornermini niaqqumigut aqqunartiternini toqqutigisimagaa. Timaa ullumi misissorneqareersorlu paasineqartoq politiit nalunaarutigaat. Nukappiaqqap kammalaatini ilagalugit ingerlaartillutik Qullilerfik sumik peqquteqarnersumik aporsimagaa. Niaqqumigullu aqqunartitersimasoq takunnittut apersorneqarnerisa paasinarsisippaat. Erngertumik napparsimaviliaanneqaraluarpoq inuunerali ajoraluartumik annaaneqarsinnaasimanani. Politiit pigaartuisa pisortaat Peter Bauer tusagassiorfinnut nalunaarummini taama allappoq. Ajutoornermi takunnittuusut ikiorasuarneqartut politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Angut 42-nik ukiulik siorna maajimi illooqqaminik toqutseriarsimasoq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani marlunngormat eqqartuunneqarpoq. Pineqaatissinneqartup Savik iffiamut kitserut atorlugu illooqqani uummataatigut sakkortuumik kaperiaraluarsimavaa. Angut siullermeerluni Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi marsimi eqqartuunneqarpoq. Tassanilu danskit tarnikkut nappaatilinnut napparsimavianni piffissami killiligaanngitsumik katsorsarneqartussanngortinneqarluni. Taamaalilluni Eqqartuussisoqarfik Sermersuup marsimi eqqartuussutaa Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata aalajangersarpaa. Pineqaatissinneqartoq Danmarkimi piffissami killiligaanngitsumi tarnikkut napparsimasunut napparsimavimmiittussanngortillugu. Nunatsinni illersornissaqarfik ulloqartinneqartaleqqilli taama Inuit Ataqatigiinnit isummerput. Inuusuttut sakkutuujusinnaanerannik ulloq taanna misilitsiffigisarpaat. Ulloqartitseqqittalernissarli Naalakkersuisut kissaatiginngikkaat paasinarsivoq. Illersornissamut ulloqartitsinermi sakkutuujusinnaanermut misilitsiffiusarpoq. Naalakkersuisullu inuusuttut upalungaarsimasussaatitaasussanngortinneqarnissaat kissaatigineruaat. Danmarkip nunattalu Issittumi piginnaasanik annertusaanermut isumaqatigiissutaa 2022-meersoq naapertorlugu upalungaarsimanermut Kangerlussuarmi ukioq manna ilinniarfeqalertussaavoq. Tamassa. Nunanut allanut inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt illersornissamut ulloqartitsisarneq pillugu KNR-imut mailikkut akissuteqarluni ima ilaatigut allappoq. Inuusuttut sakkutuujusussaatitaanermut misilitsikkusunnerlutik, misilitsikkusunnginnerlutilluunniit namminneq aalajangissagaat isumaqarpunga. Illersornissaqarfiup nunatsinni ulloqartinneqartaleqqinnissaa Naalakkersuisut kissaatiginngilaat. Kalaallit inuusuttut Danmarkimi illersornissaqarfiup ulloqartinneqarneranut peqataajartorlutik angalasut aningaasatigut taperneqartassanngitsut Namminersorlutik Oqartussat 2021-mi nalunaaruteqarput. Naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt tamatuminnga allanngortitsiniarnerluni KNR-imut akissutimini paasissutissiinngilaq. USA-p præsidenterisimasaa Donald Trump eqqartuussivimmut ippassaq sassartinneqarnermini pinngitsuunerarpoq. Pappilissanulli paasissutissanik isertuussanik imalinnik tigummiaqarsinnaatitaanerarluni ippassaq unnukkut oqalugiarnermini oqaatigaa. They were full of newspapers, press clippings, thousands of pictures, thousands. Trump suliani 37-usuni pasineqarluni unnerluutigineqarluni eqqartuussivimmut sassartinneqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allaaserisaqarpoq. Today we witness the most evil and heinous abuse of power. Præsidentiusimasup nammineq oqarnera naapertorlugu politikkikkut malersorneqarluni taama unnerluutigineqarpoq. Colombiami Amazonasip orpippassuisa ilaanneersut meeqqat ukua sisamat maajip aallaqqaataaniilli kisimiillutik orpippassuarneereerlutik tallimanngormat nassaarineqarput. AP taama allaaserisaqarpoq. Amazonasimi nunaqarfeeqqami Araraquarami najugaqarput. Meeqqanut nukarlernut marlunnut anaanaasoq peqatigalugu timmisartuaqqamut ilaatillutik motoorerliornermi kingorna nakkarput. Meeqqat taakku inersimasortatik nakkarnerup kinguneranik ajunaarsimammata orpippassuarmiuunertik iluaqutigalugu kisimiillutik timmisartuaqqami nassarneqartut orpippassuarnilu nerisassat nassaarisinnaasatik iluaqutigalugit ullut 40 ikioqatigiillutik imminnut uumatissinnaasimapput. Hawaiimi anitsisartut annersaasut tullia Kilauea qaammatini pingasuni anitsinngereerluni sapaatip akunnera kingulleq anitseqqilersoq AP allappoq. Nunap inoqqaavinut Hawaiimiunut anitsisartut anitsinneri kulturiannut attuumassutilerujussuusarpoq. Anitsisoqartillugu innuttaasut ilai erinarsortarput, ilai siuliminnut qinusarput, ilaalu anitsinnerup nalaani qiteriaaseq hula atorlugu qitittarput. Maanna qulequtarisarput tikipparput. Royal Greenlandimi Tasiilami fabrikki taalerpoq. Tunumi avataasiortunut pisassiissutigineqartartut saarulliit 5515 tonsit aamma suluppaakkat 406 tonsit aalisarneqarnissaannut qinnuteqaatigineqareersullu Naalakkersuisut taama aalajangersimallutik nalunaarput. Tamanna Tasiilami aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit nuannaarutigineqarpoq. Royal Greenlandip Tasiilami fabrikkitaalernera Tasiilami aalisartut piniartullu peqatigiiffianni ukiut 20 sinnerlugit siulittaasuusup nuannaarutigaa. Peqquliittugut ukiorpassuit taanna anguniagaq fabrikkilaarnissaq Tunumi. Kiisami piviusunngornermi nuannaarulioorput. Tunu tamakkerlugu ataasiinnarmik tunitsiveqaannarunnaarnissaa Frederik Kilimip maani Nuummi maanna pikkorissartup aamma nuannaarutigaa. Arctic Prime Fisheries-imi Kuumiinni kisiartaalluni maanna tunitsiveqarpoq. Kisinngartaagami unammittartaqannginnami aalisartut tassani akilersuini annikinnerat peqquliittugut aalisartut nikattut sulilaaramikkit. Arctic Prime Fisheries-illu Tunumi kisiartaalluni tunisassiornera naammanngitsoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq oqarpoq. Tunu eqqarsaatigalugu inuussutissarsiornikkut aamma aalisarnikkut ineriartortitsisoqassappat naammanngilaq. Piffissaq annertoorujussuuvoq aammalu piffiit imminnut ungasillutik. Taamaammat allamik nutaamik pilersitsisoqarnissaa aamma naalakkersuinikkut siunniupparput. Tunumi avataasiortunut saarulliit 5,5 tonsit sinnerlugit aamma suluppaakkat 400 tonsit sinnilaarlugit pisassiissutit aalisarneqarnissaannut Naalakkersuisut qinnuteqartitsereersullu aalisagartassat Royal Greenlandimut pisassiissutigineqarput. Royal Greenlandilu Tasiilami fabrikkiliortussanngorluni. Isumaqarpunga pingaaruteqarluinnaqqissaartoq Tunumi aamma ineriartornerup aalisarnerup tungaatigut aallunneqarnerunissaa. Tasiilami fabrikkitaasaq tunitsivigineqarsinnaassaaq aalisakkallu tunineqartut qeritinneqartassasut Royal Greenlandimiit KNR-imut paasissutissiipput. Fabrikkissallu arfineq-marlunnik sulisoqarsinnaanissaa Naalakkersuisuniit aamma kissaatigaat. Pisortat suliffeqarfiisa saniatigut annertunerusumik suliffiusinnaasumik Tasiilami soqanngilaq. Taamaammat suliffissanik amerlanerusunik pilersitsisoqarnissaanut aamma siunnerfilimmik uani aalajangiineq pivoq. Tasiilami sulinermut inuussutissarsiuteqartunut peqatigiiffimmi siulittaasup fabrikkissami sulisussat arfineq-marluunissaat ikigigaluarlugit qujarutiinnarpai. Tusagakka isumaqarujussuarpoq. Ukua sulisussat arfineq-marluinnaagaluit kisiat soorunami iluaqutaaqujorujussuassaaq. Taanna aamma iserfigasigut sunniuteqangaatsiartussat nalunaarnagit. Tasiilamilu aalisartut aalisakkanik tunisisinnaaleruni sutigut tamatigut oqilisaataassaqisoq Frederik Kielimi oqarpoq. Sunniuteqangaatsiassaaq taanna peqquliittugut Kuumiini Arctic Prime tunitsivigaa uasilaartarami. Tassali aamma ima aalanera peqquliittugut aalisartut annikitsilarput ingammik soorlu Tasiilaminngaanneersut. Fabrikkitaarnissap tungaanut utaqqiisaagallartumik umiarsuarmik tunitsiviusussamik piarnerpaamik pilersitsisoqassasoq Naalakkersuisuniit aamma kissaatigaat. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Tasiilami innuttaasunik ataatsimiisitsiniaraluarluni ullumi tikittussaagaluarpoq, angalanissarli sila peqqutigalugu taamaatiinnarneqarmat innuttaasunik ataatsimiisitsinissaraluaq aamma taamaatiinnarneqartoq Naalakkersuisoqarfimmit ualimut nalunaarutigaat. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.